Angka penderita gangguan jiwa di Kalimantan Selatan terus meningkat. Menurut data tahun 2019, sudah ada 6.000 penderita gangguan jiwa berat, namun hanya 400 urang nang dirawat inap. Tingginya pasien penderita gangguan jiwa ini, maka pihak RSJD mengharapkan anggaran subsidi nang lebih besar. Angka penderita gangguan jiwa di Kalimantan Selatan terus meningkat. Menurut data tahun 2019 nang dimiliki RSJD Sambang Lihum, sudah ada 6.000 penderita gangguan jiwa berat, namun hanya 400 urang nang dirawat inap. Dirut RSJD Sambang Lihum, Dokter Dharma Putra, ditakuni Prima TV tengah hari Rabu 15 Januari 2020 menyatakan, tingginya pasien penderita gangguan jiwa ini tentunya memerlukan anggaran subsidi nang kada sedikit. Dari data nang ada di RSJD Sambang Lihum, untuk penderita narkoba sebanyak 120 urang, penderita urang dengan gangguan jiwa sebanyak 230 urang. Sedangkan rawat inap bagi penderita pengguna narkoba sekitar 42 hari untuk ODGJ hingga pulih. Dengan masih tingginya jumlah pasien penderita gangguan jiwa, maka pihak RSJD mengharapkan anggaran subsidi nang lebih besar. Dokter Dharma Putra menginginkan RSJD kada hanya sebagai wadah untuk mengobati pasien dengan gangguan jiwa, namun jua bisa memiliki terobosan baru di tahun ini, salah satunya yaitu dengan melakukan survei atau penelitian ke sekolah-sekolah di Kalimantan Selatan. Tujuannya untuk berkonsultasi bersama peserta didik. Bulannya itu sekitar 120 untuk narkoba, 230-an untuk ODGJ, itu rata-rata. Ya. Rata-rata untuk narkoba itu kita bisa rawat sekitar 42 hari untuk pulihnya. Untuk ODGJ itu sekitar 21 hari pulih. Orang dengan gangguan jiwa, ya, untuk 21 hari masih memerlukan subsidi besar, sehingga kita perlu mengembangkan. Terobosan dari Iya, jadi ada tiga yang kita akan lakukan. Yang paling utama adalah diversifikasi usaha. Iya. Jadi kita mungkin akan cari itu bukan hanya merawat orang yang sakit, tapi juga konsultasi ke daerah, terus datang ke sekolah-sekolah untuk penjurusan gitu. Iya. Sementara itu, jumlah penderita gangguan jiwa nang terdata wan melakukan pengobatan di RSJD Sambang Lihum paling tinggi berasal dari Banjarmasin wan Martapura.